Kedamtang Phre niphai hini arni Kaziranga National Park ingpupon tanglo. Bagori, Borha Pahar lapen Kaziranga ingnam raikom asaikhi atum ahin pen kejui kelang atum aphan pura panong ponsi KNP ingpupon tanglo. Bangso kangpupon amei along Forest and Environment Minister Chandra Mohan Patwari kachetongdun along Minister Keshav Mahanta, Minister Atul Bora lapen Kaziranga Lok Sabha MP Kamakhya Prasad Tacha atum chetongdun rinti. Bangso ahut Eco Shop lapen lothui pangni sitame mei along ingpupon. Halapu Indian Oil ahin pen sitame marat api aphan kepajokdunji aphan pura Kaziranga Forest asaikam atum aphan pipajirpon. Bangso ahut Minister Atul Bora kaningjepon ateng ke bangso KNP kangpupon ajok ove kimi atum pen danglok choklem chodam atum sitame isi avarsai longponpo lapen kejui kelang atum sitame ning ingsamjin juilangpon longpo pusi ningjepon. 25 বৰ্ষৰ বাবে কাজিৰঙা অভয়াৰণ্য মুকলি হ'ল। চাওক, যোৱা বছৰটোত দেশী বিদেশী পৰ্যটকৰ সংখ্যা বহু পৰিমাণে বৃদ্ধি পাইছে। দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী, ৰাষ্ট্ৰপতি, ভূটানৰ ৰজা আহি যোৱাৰ পাছত আৰু পৃথিৱীৰ ৰাইজৰ বেছি দৃষ্টি আকৰ্ষণ হৈছে। গতিকে মই ভাবোঁ যে এটা সুকীয়া পৰিৱেশ এইকেইটা দিন ইয়াত থাকিব, এটা সুকীয়া পৰিৱেশ সকলোৱে দেখা পাব। মই বন বিভাগক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে কাজিৰঙা অভয়াৰণ্যৰ বন্যপ্ৰাণী সুৰক্ষাৰ কাৰণেও যথোচিত ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিছে আৰু টুৰিষ্টৰ বাবেও কেতবোৰ নতুন পৰিকল্পনা কৰিছে। আপোনালোকে জানে যে টুৰিষ্ট যিমানেই আহে, সিমানেই আমাৰ ৰাজহো বৃদ্ধি পাব আৰু প্ৰত্যক্ষ বা পৰোক্ষভাৱে স্থানীয় যুৱক যুৱতী ৰাইজ উপকৃত। Diring pen Thomson Terang report, KTV News.